On t'a dit que l'humilité était une vertu, que pour être aimé, respecté, tu devais te faire petit, que si tu restais discret, le monde te récompenserait. Mais regarde autour de toi, les humbles se font oublier, les humbles se font piétiner. Et pendant qu'ils baissent la tête, d'autres lèvent la leur et prennent tout. La vérité, être humble est peu, être la pire erreur de ta vie. Et si tu continues ainsi, tu resteras spectateur pendant que les autres écrivent l'histoire à ta place. Tu crois que ton humilité te protège, qu'elle te rend noble, que c'est une qualité que le monde finira par reconnaître. Tu penses que t'effacer t'élève, que te taire te donne de la valeur, que servir te rendra inoubliable, mais regarde autour de toi. Qui se souvient des humbles? Qui parle d'eux? Personne. L'histoire ne retient pas ceux qui se cachent, mais ceux qui osent. Et pendant que tu te retires pour ne pas déranger, d'autres avancent, prennent ta place, dictent les règles et façonnent le monde sans toi. L'humilité que tu portes comme une vertu n'est qu'une chaîne invisible. Une chaîne forgée par ceux qui veulent que tu restes docile, que tu ne contestes jamais, que tu acceptes sans broncher. Car plus tu es humble, plus il t'écrase. Plus tu t'effaces, plus il s'impose. Et toi, tu confonds ta peur avec de la sagesse. Tu appelles prudence ce qui n'est qu'une fuite. Tu nommes vertu ce qui n'est qu'un refus de te battre. Comprends ceci, l'humilité ne te sauvera pas, elle t'effacera. Dans un monde où seule la présence compte, ton silence te rend invisible. Et l'invisible ne dirige jamais. Tant que tu croiras que te taire te rendra respecté, tu vivras dans l'ombre de ceux qui n'ont pas ton cœur mais qui ont une chose que tu refuses d'avoir, le courage de se montrer. Tu crois que ton humilité te protège, qu'elle te rend noble, que c'est une qualité que le monde finira par reconnaître. Tu penses que t'effacer t'élève, que te taire te donne de la valeur, que servir te rendra inoubliable, mais regarde autour de toi, qui se souvient des humbles? Qui parle d'eux? Personne. L'histoire ne retient pas ceux qui se cachent, mais ceux qui osent. Et pendant que tu te retires pour ne pas déranger, d'autres avancent, prennent ta place, dictent les règles et façonnent le monde sans toi. L'humilité que tu portes comme une vertu n'est qu'une chaîne invisible. Une chaîne forgée par ceux qui veulent que tu restes docile, que tu ne contestes jamais, que tu acceptes sans broncher. Car plus tu es humble, plus il t'écrase. Plus tu t'effaces, plus il s'impose. Et toi tu confonds ta peur avec de la sagesse. Tu appelles prudence ce qui n'est qu'une fuite. Tu nommes vertu ce qui n'est qu'un refus de te battre. Comprends ceci, l'humilité ne te sauvera pas, elle t'effacera. Dans un monde où seule la présence compte, ton silence te rend invisible, et l'invisible ne dirige jamais. Tant que tu croiras que te taire te rendra respecté, tu vivras dans l'ombre de ceux qui n'ont pas ton cœur mais qui ont une chose que tu refuses d'avoir, le courage de se montrer. Tu as sûrement remarqué une chose, dans ce monde, ceux qui crient fort prennent la place de ceux qui se taisent. Ceux qui s'avancent sans permission dépassent ceux qui attendent qu'on les invite. Les arrogants dominent parce que les humbles leur en donnent la permission. L'arrogance choque, mais elle impose. Elle crée une présence impossible à ignorer. Quand quelqu'un affirme haut et fort sa valeur, même exagérée, il attire l'attention. Et l'attention dans un monde de pouvoir, c'est la première étape vers l'influence. Pendant que toi, tu attends qu'on reconnaisse ta valeur, eux la proclament et les autres finissent par y croire. L'humilité excessive, elle, te rend invisible. Tu t'effaces en espérant qu'on te remarque, mais personne ne cherche ce qui se cache. Les gens ne respectent pas ceux qui ne s'imposent pas eux-mêmes. Et c'est pour cela que tu vois des personnes moins compétentes, moins intelligentes, mais plus bruyantes, obtenir ce que tu mérites. Cela ne veut pas dire devenir arrogant pour exister, cela veut dire comprendre que dans la bataille des perceptions, celui qui ne s'affirme pas perd par défaut. Si tu ne prends pas la place, quelqu'un d'autre la prendra, et tu seras réduit à le regarder, régner sur ce qui aurait pu être tien. Souviens-toi, dans le silence de l'humble, l'arrogant trouve son royaume. Chaque opportunité dans la vie est une porte qui ne reste ouverte qu'un instant. Ceux qui réussissent ne sont pas toujours les plus talentueux, mais les plus rapides à entrer avant que la porte ne se referme. Et toi, avec ton humilité, tu restes immobile devant cette porte, espérant qu'on t'invite à passer. Mais personne ne t'invitera jamais. L'humilité te pousse à douter, suis-je prêt? Est-ce que je mérite vraiment cette chance? Pendant que tu te poses ces questions, quelqu'un de moins qualifié, mais plus audacieux, prend la place. Et une fois qu'il l'a prise, elle n'est plus disponible. Tu restes en arrière, convaincu que ton heure viendra, mais dans ce monde, l'heure appartient à celui qui la vole, pas à celui qui attend. L'humilité excessive te fait aussi minimiser tes propres réussites. Tu parles peu de tes victoires, tu caches ton potentiel, tu t'excuses presque d'exister.
alors les autres finissent par croire que tu n'as rien à offrir. Car dans une société où chacun se vend, celui qui ne se présente pas ne sera jamais choisi. Comprends ceci. La vie ne récompense pas les méritants silencieux, mais les ambitieux visibles. Si tu veux prendre ta place, cesse d'attendre la permission. Agis comme si elle t'appartenait déjà. Parce qu'en vérité, dans le jeu du pouvoir, ceux qui osent paraître méritants finissent par l'être. L'image que tu projettes est plus puissante que la vérité. Peu importe tes intentions, peu importe ton cœur, les gens jugent ce qu'ils voient. Et l'humilité excessive projette une seule chose, la faiblesse. Quand tu minimises tes succès, quand tu refuses les compliments, quand tu te caches derrière la modestie, les autres n'y voient pas une vertu, ils y voient un manque de confiance. Et le manque de confiance attire les prédateurs. Les gens respectent ceux qui se respectent eux-mêmes. Si tu ne montres pas ta propre valeur, pourquoi quelqu'un d'autre la verrait-il? L'humilité te prive aussi d'un outil essentiel, l'aura. Les grands leaders, les figures puissantes, inspirent non pas seulement par leurs actions, mais par l'image qu'ils imposent. Cette image exige une présence affirmée, une posture qui dit « je mérite ma place ». Si tu arrives en t'excusant, personne ne te prendra au sérieux. Ne te trompe pas, il y a une différence entre être humble et s'écraser. L'un attire la loyauté, l'autre attire le mépris. Si tu veux inspirer, tu dois montrer que tu crois en ta propre importance. Pas en te vantant sans cesse, mais en assumant ta force. Parce qu'un leader qui ne croit pas en lui ne sera jamais suivi. Souviens-toi, le monde ne te donne pas la valeur que tu mérites, il te donne celle que tu imposes. Le monde n'est pas juste, il n'a jamais été juste. Derrière chaque sourire se cache une ambition, derrière chaque main tendue se cache un calcul, et toi, avec ton humilité, tu refuses de voir ces jeux qui se jouent autour de toi. L'humilité te pousse à croire que tout le monde pense comme toi, que les autres sont aussi sincères que toi, aussi honnêtes que toi. Mais c'est une illusion dangereuse. Pendant que tu avances la tête baissée, les autres tracent des plans au-dessus de toi. Ils négocient, ils manipulent, ils bâtissent des alliances. Et toi, tu crois encore que ta discrétion te protège. Elle te rend simplement invisible dans la guerre silencieuse qui t'entoure. Les jeux de pouvoir ne pardonnent pas l'innocence. Celui qui ne les voit pas devient une pièce, pas un joueur. Et être une pièce, c'est te sacrifier dès que ça arrange quelqu'un. L'humilité t'empêche de voir les coups avant qu'ils arrivent. Tu comprends pas pourquoi on te dépasse, pourquoi on te trahit, pourquoi on prend ta place, parce que tu n'as jamais appris à jouer. Le pouvoir ne va pas à celui qui le mérite, mais à celui qui sait le prendre. Et pour le prendre, il faut voir les règles cachées que les humbles ignorent. Car, dans ce monde, l'innocence n'est pas une vertu, c'est une faiblesse. Regarde autour de toi. Combien de fois as-tu laissé les autres prendre ce qui t'appartenait? Ton temps, ton énergie, tes idées, même tes victoires. Tout ça parce que tu voulais rester humble, parce que tu pensais qu'en ne réclamant rien, on te donnerait tout. Erreur. Dans ce monde, celui qui ne défend pas ce qui est à lui finit toujours par se faire dépouiller. L'humilité t'empêche de dire non, elle te pousse à accepter l'inacceptable, à pardonner l'impardonnable, à sourire quand on te manque de respect. Tu penses que c'est une preuve de force intérieure, mais en vérité, c'est une invitation à l'abus, car les prédateurs reconnaissent immédiatement ceux qui ne se défendent pas. Et crois-moi, ils n'hésitent jamais à en profiter. Ce que tu crois être de la sagesse ressemble aux yeux des autres à de la faiblesse. Et dans le jeu du pouvoir, la faiblesse attire l'attaque. Les gens testent toujours tes limites. Si tu ne les imposes pas, ils reculent jamais. Si tu les laisses franchir une ligne, ils en chercheront une autre. Jusqu'au jour où tu te réveilleras sans rien, sauf le goût amer de ta propre humilité. La vraie force, c'est pas de tout accepter. La vraie force, c'est de savoir quand dire assez et de le dire sans trembler. Parce que, à partir du moment où tu laisses les autres marcher sur toi, ils ne s'arrêteront jamais d'eux-mêmes. Tu as déjà remarqué, ceux qui crient leurs exploits, même minimes, finissent par être célébrés. Et ceux qui se taisent, même avec des accomplissements immenses, sont oubliés. Le monde ne récompense pas celui qui travaille dans l'ombre, il célèbre celui qui sait briller au bon moment. L'humilité excessive te condamne à ce silence. Elle te fait croire que tes actions parleront d'elles-mêmes. Mais la vérité, c'est que les actions seules ne suffisent pas. Dans un monde où tout le monde se bat pour être vu, celui qui ne se montre pas disparaît. Les humbles espèrent que quelqu'un remarquera leur valeur, mais personne ne cherche ce qui ne s'affiche pas. Ceux qui marquent l'histoire comprennent une chose simple, la perception compte autant que la réalité. Peu importe que tu sois compétent si personne ne le sait, peu importe que tu sois loyal si personne ne le voit, l'humilité t'empêche d'utiliser ton image comme une arme, et sans image, tu deviens invisible.
Et l'invisible n'inspire pas. L'invisible ne rallie pas. L'invisible ne dirige pas. Il subit. Si tu veux être reconnu, arrête d'attendre qu'on vienne te chercher. Crée ta propre lumière. Montre ta valeur sans t'excuser. Parce qu'à la fin, l'histoire n'appartient pas aux plus méritants, elle appartient à ceux qui ont osé prendre leur place. Maintenant tu sais, l'humilité dont tu étais si fier n'était pas une couronne, mais un cadenas. Elle t'a fait croire que te cacher était noble, alors qu'en réalité, tu t'es offert en sacrifice au monde sans qu'il ne te remercie jamais. Tu as vu des gens moins capables que toi prendre ta place. Tu as vu des arrogants être acclamés alors que tu restais dans l'ombre. Et tu as cru que la vie finirait par être juste. Mais la vie n'est pas juste. Elle n'a jamais été juste. Le respect ne s'offre pas. Il s'arrache. La reconnaissance ne tombe pas du ciel. Elle se construit. Et si tu ne comprends pas cela, tu passeras ta vie à applaudir les autres depuis les coulisses. Alors voici la leçon. Sois humble, mais par choix, pas par peur. Sois discret, mais seulement quand cela sert ta stratégie. Montre ta valeur sans honte. Assume ta puissance sans t'excuser. Car ceux qui s'excusent d'exister finissent par disparaître. Dans ce monde, deux types de personnes existent. Ceux qui s'imposent et ceux qui se contentent de subir. Décide aujourd'hui de quel côté tu veux être. Car une fois que tu cesseras de confondre l'humilité avec la faiblesse, tu deviendras enfin visible. Et quand tu es visible, tu deviens inarrêtable.